Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, saflar paw guirdeuv yadeuv-eu garkawv mae. Yeqsur Kali-euq yawmuiq-eu guiryaq lof-aer, nawr ngaq naeq-aer shaqyanq-anr daq-awq laer ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Guiryaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, guirjoeq aqyuif ghaq-euq nuikhanr mrnya ni, yawqha-euq gardeuq yawqha-anr maqbi banq gha ni yabyaerdzae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu laer aer-eu aqjox-aer ghae gar aerta. Guirdeuv laer aer-eu aqjeq-anr aermawf ta laer aqdui yawmuiq-aer siqnya ni Jarlif yagui yajawr mae. Aqdui-anr muir-awr lavcawv mawf-eu yawsanr yawhaiq maqmuiq-eu yawsanr jawr-eu mirnae, teudeuq-anr aqdui ghaqler nyani Jarlif maeqnaeq laf-eu mirnae, aqdui Jarlif-anr haw-awr guirdeuv-eu garkawv yajawr mae. Naef Saqdaq-euq guiryaq yawhaiq yawsanr deuq maqaer, tsawrhaqzaq naeq-eu guiryaq geuf-eu deuq maqaer, ghawqmyani jawrluf-eu mirnae, khoerdeuq-anr yadeuv-eu shiqshaq jir paw yadeuv-eu navmaqtser huiqdzaeq myaqdzaeq mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqdui-anr naef Saqdaq lavcoeq lavcawv lar-eu gar aqdui gharduq naef Saqdaq-anr lavcawv-awr, aqdui bimuiq bidzaq lar-eu laer aqdui-anr naeq-eu aqlaf lafkhoer nae kakhof-eu laer oe-euq mae. Aqdui maqsiq nya-eu mirnae guv-eu jeq anrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryaq ya-awr, Miqyaer-euq keuka ymq-awr nae yamr-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer-euq keuka ymq nar, naef Saqdaq deuvlar gar kamq nya lar-eu mae. Miqyaer-euq yawhuiq mawrnya dzaeqlar-eu mae. Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni mrnya-eu mae. Aqdui-euq nuijan myaqdzaeq lar-eu mae. Maqcaev dzeur nya-eu mirnae, yawmuiq-aer yadeuv nya mae. Aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq saevdzeuf myaqlar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw taf-eu jeq mqmir lafkhoer shiqshaq jir paw taf-eu jeq jav-eu mawrlar-eu lof-aer, saflar paw taf-eu jeq maqmawr lar-eu jeq khawf jav mae. Aqdui shiqshaq jir pi-awr daefluf jawrluf-eu tsawrhaqzaq heu-aq, mawrlar-eu jeq khawr-eu maqmawr lar-eu jeq-euq yawsanr yawkaq-anr daefluf jawrluf mae. Miqyaer mqbae mirbae bae-euq garkawv ngae, maqmawr lar-eu jeq-anr jeqhuq bae-awr, mawrlar-eu jeq maeqnan bae-euq mae. Maqmawr lar-eu saflar paw tsawrhaq taf-aer gordzaeq-eu nyiq pyawq jawr-eu mae. Tiqpyawq-aq, Miqyaer mae. Nyiq pyawq tiqpyawq-aq, naef Saqdaq mae. Miqyaer-euq pyawq-aq, muiq-awr shawr-eu, tsaq-awr dawr-eu hawr-eu, ghoer nya gaq nya duidui-eu lafkhoer maqpov maqpar larni sarjax yif-eu Miqyaer-euq pyawq mae. Nyiq pyawq tiqpyawq-aq, naef Saqdaq-euq pyawq mae. Naef Saqdaq-aq, sarjax maqyif-eu tsawrhaqzaq-anr muir-eu shuir-eu lavcawv lavsaef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu shiqshaq jir paw mawrdo baw-awr daef-eu lafkhoer daef-eu saflar baw-awr maqngeur nar, jawr-awr daef-eu mae. Saflar paw maqmawr lar-eu hawr-eu, tsawrhaqzaq daefluf-eu mawrlar-eu shiqshaq jir paw dawqpae taeqni tsofcaf-euq mae. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq khoertav jav-eu yawdoer yawcawv heu-aq, myav-anr maqmawr lar gar jawrluf-eu naef Saqdaq baqdanae mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Naef Saqdaq hawr-eu naef-euq zaqdeuq tsawrhaqzaq-anr iqbax-euq baoq uqmov bijawr ni, mirtsaq khoertav jav-eu mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq, mirtsaq khoertav jav-eu uqduq tanq-eu yanrdeuq-anr ghoeghoe-aer gar bimr luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf guir yadeuv mae. Saflar paw yawsanr nyiq pyawq jawr-eu mae. Yawmuiq pyawq-aq, aqdui-euq Miqyaer khawr-eu aqdui-anr kakhof le-euq Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq pyawq tiq pyawq-aq, naef Saqdaq-euq pyawq mae. Naef Saqdaq-aq, yawdoer yawcawv yawhaiq bimr-eu aqyawf hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq pyeuf-eu naef deuq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf guir yadeuv mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr byaeq-awr khoeq-awr saef-eu laer lavcawv-eu laer taef-aer laejae duidui luf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq nawq-euq nymr-anr lar ngae, ghovkhaeq-anr nae maq uvlarni, kapyawr-anr nae dav uvlar nar, khoerghaq tsawrhaq yawmuiq mae lor? Maqmuiq-a. Smrkhoeq tanrjoe mae. Nawq-anr muir-awr, nawq-anr saef-awr, nawq-euq myawq khoeq-eu laer lar-eu taefmae. Naef Saqdaq, nawr jawrgar lar-eu-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu taefmae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, nawmaf daef-eu jeq biya-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biya-eu gharduq oe-euq ma laer aer-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq pyeuflar-euq khawf, Kalizaq-anr naef Saqdaq aqjox-aer ghae-awr nae kawfsaef dzaqpaq nga laer nan-anr nae jawqluf sanrluf-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8-anr hawsher. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yanryanr-aer yawbeur beur-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq teumawr, joeqjoe-aer can-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawfsaef ja-eu laer jawqluf mae. Teumirnae, saflar paw guirdeuv deuv-eu laer aer-eu-aq, shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaqzaq-anr deuv-eu gar aer-eu maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq bafmaf deuq naeq-aer yadeuv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 12, yawhuiq 6 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqdui guirdeuv deuv-eu-aq, tsawrhaqzaq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Maqmawr nya-eu uvlanr-eu deuq-anr, baoq huiq-eu yawsanr deuq-anr, heuzir lafkhoer mirtsaq-euq yawyanr uvlanr luf-eu deuq-anr, mq khawr-eu mir-euq yawkaq-anr jawr-eu yawr haiq-eu yawsanr yawcawv deuq-anr yadeuv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yawqghaq navluf saflar paw-euq gharduq guirdeuv yadeuv-eu Kali-euq guiryaq pyeuf-eu mae. Aqdui saflar paw guirdeuv deuv duq-anr jawr-eu mirnae, guirdeuv deuv mawf-eu deuq taef-aer yadeuv-eu maqngeur-a. Maqdeuv mawf-eu deuq khawf yadeuv mae. Kalizaq yawqghaq navluf yawqha aqjox-aer ghae-eu Kali-euq guiryaq pyeuf te laer yacer mae. Tiq tiqjeq-aq, muiq-eu guiryaq yawbymr yawyif pyeuf-awr, yanryanr-aer laejae-awr deuv-eu mirnae, deuv ghaq nya-eu guiryaq pyeuf ma laq. Maqngeur nar, nyiq jeq tiqjeq, gardanr maqtsoeq-eu guiryaq maqyif maqbymr-eu yawdoer maqlaejae-eu mirnae, maqdeuv ghaq nya-eu guiryaq pyeufle laq laer yacer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv baebae-euq naef Saqdaq Luqsiqpaq-anr nae pyeuflar-euq mae. Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr bae ngae, maqmuiq maqshawr-eu tiq ghaq-iq maqbae-a. Yawmuiq yawshawr taef-aer bae-euq mae. Aerkhawf, Luqsiqpaq Miqyaer nae baenaeq laf-euq gar maqshar noeq-aer, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw ni, manqpaq curcur aqyawf-anr bae-awr, Miqyaer lof-aer pyeufmawf-awr, Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-anr puiq-eu mirnae, mq-anr nae bi tae ka lef-eu mae. Ardanq bae ngae, yawmuiq khawf coq-ir-awr cawv-ir-euq mirnae, mqmir lafkhoer yawdoer yawcawv dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur ghaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer khawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr muir-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 khawr-eu 17, yawhuiq 14 yawnyir 12 khawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, Naef Saqdaq mq khoertav jawr ngae, Miqyaer-anr muir-eu ghaq pyeuflar-awr, mq khoertav guirdeuv-awr maqghaqler-aer, Miqyaer nae bi tae ka le-euq mae. Teumirnae, Jarlif heudeuq lafkhoer aer-eu, sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, mq khoertav nae mirtsaq khoertav-anr aq jov-aer bi tae ka le te. Nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, mq khoertav nga davle-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Mqdmr uqdu ngar dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer aer-eu, nawr aq jov-aer ghae-awr mirtsaq khoertav bibiq ka le te. Shir-eu mirkhanq duq khawf nafdui dui-eu tsanr-anr nawr gar anr lef-eu mae. Nawq-anr kharya mawr-euq deuq yanqler-awr, nawq-euq garkawv heulof-aer sharnoeq taef-a. Mirtsaq tanqkhawr-anr gheu nyae-awr, mirkhanq tsawrjeuq deuq yawjuq bijuq-eu khoer, tsawrhaq heughaq maqngeur-a lor. Mirtsaq tanqkhawr-anr kharshuif shuif yar lavpyeuf-awr, meuq deuq daebyav jir-awr, kharnyaef mir-eu tsawrhaq-anr maqpyaeqnaeq-eu khoerghaq aqyawf maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 28 yawnyir 11 hawr 19, yawhuiq 28 yawnyir 11, 19-anr keuvni khawf hawsher. Miqyaer khawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq-anr khawf muir-eu ghaq Luqsiqpaq pyeuf-eu naef Saqdaq mae. 1 Peqtruv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-euq mae. Yanr-awr yawbeu beu-aer jawr, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq, joeqjoeq-aer can-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawqsaef dzaq-eu laer uqcif nanghanr maqaer sanrluf mae. Yawkhav khav-aer yanr laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq coq-ir ngae, mq-anr nae bi tae ka lef ngae, mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr nae tiqbymr khawf caw tae ka lef-awr, naef Saqdaq-euq armaf deuq pyeufle-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9 hawr-eu 10, yawhuiq 12 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer khawf hawsher. Aqdaq Erbav Eqdeq yarkmr lafkhoer jawr ngae, murler shuirler-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu naef sanqpaq khawr-eu naef Saqdaq laer khawf kur-eu, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu byavyanq yanqma khoermawr, mirtsaq heu khoertav bibiq ka le ngae, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq-anr khawf, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibiq ka le-euq mae. Yorhaq aer-eu, mq khoertav tersar yawkhav-aer aer-eu gar ngar yagaq-eu ma. Tersar khoer-aq, heulof-aer aer-eu mae. Nymq-mr aqdui-euq Miqyaer uvlanr-eu jeq ghaq khawr-eu kakhof-eu jeq, aqyawf-euq Kali-euq aryaq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq Miqyaer-euq maeqshi uqcif nanrghanr maqaer, maqcaevler ni-euq aqdui-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr iqbax taq-eu ghaq-anr ghaqler-awr, mirtsaq khoertav bibiq ka ghae-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq mirtsaq khoertav doeni jawr-awr, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr maqbi siqnya larni, tsawrhaqzaq-anr lavcoeq-awr lavcawv-eu gar mrluf mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq naef Saqdaq lavcoeq-eu jeq-anr lavcawv-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, saflar daef-eu jeq bi yani oe-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, tsawrhaqzaq-anr nar-eu gawr-eu lavtaq naeq, naef ur-eu deuq-anr naef taedov naeq-awr, Miqyaer-anr bi jan larni oe-euq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqbi siqnya larni, naef Saqdaq lavcoeq-eu jeq-anr ghaqler ni, naef Saqdaq-euq baoq-anr lavcawv-awr, naef uvlanr-eu uqmov jawrluf-eu tsawrhaqzaq deuq-anr sheuqdov-awr, Miqyaer-euq yawshaef-anr mawrnya larni kakhof-eu jeq yanya ni, saflar daef-eu daefzir yawshuif biya-awr, mqtav mirkhanq-anr maqshir maqnar maqshaq maqyanq ni, nuisar of of-aer mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer naeq-aer bijawr ni kakhof le-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-awq. Naef Saqdaq lavcoeq-eu jeq-anr ghaqler ni Miqyaer-euq keuka ymq-awq. Miqyaer-euq keuka-aq, guiqlanq shar-eu, Jarlif gui-eu, jan-eu, nuima if-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr zifdan ni nyaeftaeq taq nar, heu-aq, saflar paw deuv-eu keuka mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ngaq-euq jawrduq-anr yajawr le. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngaq-euq dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq zir-eu lorkuf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.